oro estos 10 días, broche de oro y poema, con tres poetisas de nuestra ciudad, Débora Dante, Ángela Penagos y Andrea Jalabi, y nos acompaña también Esteban Suserquia Fontana. Vamos a tener entonces Bocas de Fuego, que es un recital de poesía. Y bueno, nada, gracias por venir, por dejarse seducir por la poesía, por la fiesta del libro y la cultura. Agradecerles muchísimo su presencia. Pongamos los celulares, por favor, en silencio. Y bueno, sin más preámbulos, démosle un aplauso a nuestras invitadas e invitados. Bienvenidos. Somos Bocas de Fuego, cópula de luz, con el amor a cuestas, poetas Ángela Penagos, Débora Dante y Andrea Jalabi. Álbum familiar. Queremos que hagan parte de nuestra historia, que conozcan nuestros lazos familiares a través del poema de sangre compartida, de uniones sagradas, de memoria y de pálpitos de vida. Poesía amatoria. Esta ruta viajará por la piel, por la palabra, por el sentir. Queremos que se unan con nosotros en esta comunión de almas para repasar la dicha del encuentro. Tres voces que se disuelven en la luz de los deseos. Las diosas, poetas protegidas por la diosa Atenea, la de ojos de lechuza, la de sabia, la guerrera, la tejedora, la que todo lo entrega. Construyen sus versos llegados a la palabra mujer. Gracias a ustedes somos poetas, por la fortuna de haber llegado a este recital y podernos mirar a los ojos. Gracias a ustedes somos Bocas de Fuego. Buenas noches ya. Muy felices de estar aquí en esta fiesta del libro y la cultura de Medellín, sobre todo de estar con ustedes esta noche. Somos Bocas de Fuego. ¡Eso! A mi amado padre, Augusto Galeano Restrepo. Querido padre, te voy a contar que la niña de tus ojos es ahora una poeta. Sí, una poeta, esa que no conocías, a la que le decías, las paredes no se rayan, ¿para qué son los cuadernos? Te hice caso, padre mío, los cuadernos son para escribir poemas, dibujar corazones, para componer canciones o contar algunos cuentos. Sí, amado padre, y somos muchos poetas, cada vez más, y se multiplican como peces. En los tiempos en que tanto me cuidabas y no me dejabas salir, pues fíjate que he conocido el mar, la playa y cómo ruge de verdad el viento. El calor fue un tormento, pero era tanta la alegría que nada podía evitarla. Sí, padre mío, y siguen muchos caminos, luchas y sueños, porque de eso estamos hechos los poetas. ¿Sabes, padre mío? Aquellas canciones de antaño que de niña me cantabas, en ellas estaban escondidas las poesías y tú sin saber me las enseñabas. Tú que comprabas los libros a mis hermanas, los discos de Serra y de Facundo, aunque no te gustaran. Hoy tu hija es una poeta, padre mío. Tiene dos hijos, una familia, una historia que contar. Que aunque pasen muchos años, muchos, lo mejor de esta poeta es que haya sido mi papá. Hermoso. La casa de la abuela. La entrada en la casa estaba llena de hortensias azules y blancas, las cuales cortábamos y nos colocábamos en el cabello y a los santos de la abuela. Tres perros salían a nuestro encuentro, Lolo, Guerrilla y Paqué. Cada uno hacía cada honor al nombre que le colocó mi abuela. Se enredaban en nuestros pies y los llenábamos de besos. Mi abuela, una matrona campesina de pantalones, botas y sombrero que ella muy bien usaba. Ella misma araba la tierra, cogía café y tumbaba las naranjas.
Nosotros corríamos tras ellas. Quien coge más, gana. Luego de muchos besos y helados de leche, cada uno salía con su perro alado por una cabuya. Corríamos y rodábamos por los verdes campos. Todo tiempo pasado fue mejor, dice, y para nosotros fue verdad. Fueron los mejores tiempos, aunque mi abuela ya muerto, mi niñez y nuestros perros. Es urgente cantar nuevos himnos, celebrar la vida y volver a la ternura. Recitar bocas de fuego es una invitación a volver a la piel, a volver a sentir. Jardín de bugambillas, homenaje a mi madre, que se fue el 7 de diciembre. Con ojos empapados de infancia, te busco, madre, en el olor a hierbabuena y en un sol extraño, el de tu ausencia. Me amparabas en tu falda ancha, tan plegada de arrullos y en la homilía de los oficios pendientes colgados en el muro del patio. Ajena a la edad y a la alegría, vienes a mí en el crucifijo sembrado en el jardín de bugambillas. Abuelita de maíz, corazón de vida, de agua, delantal de oliva, antigua voz, amasares de ternura con arrullos de amor. Abuelita, mujercita, grano de maíz, la vi moliendo la tristeza y sacudiendo el olvido. Semilla antigua, tiempo de eternidad, raíz de tierra. Abuelita, corazón de cielo, puerta de la montaña, hogar del sol. Casa, a la casa de mis padres. No era la música la que me hacía triste. El piano se sentaba oscuro cerca de la ventana. No era la tarde gris o el aire de invierno. Las cortinas se movían con calma y diminutas pelusas caían en espiral. No eran los libros. Ellos se alistaban como soldados en las estanterías, resguardados del polvo y las estaciones. No eran las sillas o las poltronas o los pocillos de tinto ya vacíos. No eran los cuadros o los adornos, la colección de pesebres, los caracoles. No era la casa la que se hacía triste. Sus paredes seguían amarillas y las aves del paraíso florecidas. No era el silencio, no era la noche. Ella entraba de a poquitos por los vitrales y dormía en la escalera. No era el tango o los bailes, no era la casa. Era la muerte, presagiada más allá del espejo dorado, de las copas y los vasos, de las puertas y la enredadera. Era la muerte que los esperaba sentada como piedra en el sofá de siempre. Mi nombre. Dices que son 92 lunares. Dices que te quedas a dormir en el 34, el que parece ser una estrella diminuta y dejas en él un beso. Lo sellas como si fuera un pacto. Miras de lejos y deletreas mi nombre. Las letras se van desprendiendo de tus labios y escribes la A en la palma de mi mano. La D se vuelve silencio. La R se deshace en un círculo. En la mano izquierda, dos veces la E. Me río de verte nombrar los lunares. El 38, dices, es el más bonito. Y vuelves a la letra A y la marcas encima del lunar número 90, el que se aloja triste y solo en mi cuello. Buenas noches, o tardes todavía. La maldición. Nunca salgas a buscar la noche. La noche, la noche, la noche, amor,
está empantanada en tu cuerpo y la luna menguada habita dentro de tus ojos. La ausencia. Esto es una tregua. Esto es como las hojas secas del tabaco. Es como el trino de los rapaces cóndores hambrientos que mi corazón alberga. Esto que llevo en los hilos de mi nostalgia, hilvana una y otra vez esas imágenes tuyas mientras canto tus canciones. El ego es el pan amargo que me tocó comer. Comer en la oscuridad para poder besarte. Fui amigo de mis enemigos y en medio de ellos te encontré. Vagabas por las estepas dibujando en el aire monstruos y caminos. Yo me perdí en tu camino y tus monstruos me dieron sangre en medio de mi sed. Fuiste perversamente oscura como Nerón, iluminando con tus desafíos mis ojos que nunca vieron y mis labios que casi arrancaste la noche blanca, mi primera noche blanca. Ahora tu ausencia no es más que un rasguño metido dentro de mi pecho que lastima en mares y lágrimas. Sobreviví a tu ataque. Sé que puedo sobrevivir a tu ausencia. Un beso para la noche. En la punta del lazo, cientos de almas atrapadas ruge nuestro destino. Dejen puntada tras puntada los hilos de nuestra vida. 10,000 cuervos arrancan sus alas y como montañas negras las apiñan bajo la luz de la luna. Y vos, en su cúspide, tendida en ellas, iluminada, desnuda, esperándome calladamente como siempre. Tocaré tus negros cabellos hasta que los ojos de mis manos no vean sino tu espesor profundo. Tu boca se rasgará por los besos de la noche y tu brillante, poseída por el deseo, beberás de mi flama el fuego. Entonces mis labios caminarán por tu cuerpo eróticamente prodigioso y respirando profundamente tus aromas y cincelando valles de oro y marfil, cruzaré hasta tu selva de anís para tomarte toda. Seré el relámpago que ilumine tus sueños. Seré un búho ululando tu nombre al oído de los ríos. Y vos, iluminada por tus sales místicas, ahondarás el placer entre tus dedos. Mezclaremos todos los sucesos deseados. Morderás tus labios mirándome a los ojos. Apretarás la carne y sembraremos luego hijos muertos bajo la tierra. Al amor, ambrosía, llenar sus pechos de miel y extasiarse en su ambrosía, susurrando, eres mía, era su mayor placer. Sus manos con el arquitecto que construye lo imposible, rugiendo como el viento libre, ungiendo voz y tormento. Gemidos como palomas vuelan, sonrisas y hasta llanto, que luego se vuelven cantos celestiales de un amor. Lujuriosos como Priapo y puro capullo en flor. No es que la tarde esté gris, no es que la tarde esté oscura, no es que se llenó de bruma y de un furtivo silencio, no es que vaya a llover o esté muy triste el cielo, no es que se fue el verano y ya comenzó el invierno, es solo algo momentáneo, es solo cuestión de tiempo, en que pasen las cenizas del amor que arrojó el viento. Secreto. Le puedo decir algo, lo quiero. Lo quieren mis manos, lo quiere mi cuerpo, lo quiere mi risa de dulces recuerdos, lo quiere en el llanto, en mi desconsuelo, lo quiere la noche, el suspiro tierno. Mucho más el invierno. Le puedo decir algo, yo lo necesito, como agua fresca, como aire frío,
como alimento, como mi abrigo. ¿Me puedo decir algo? Quédese conmigo. Tu huella, nuestra huella, la memoria de todos. Empresas Públicas se compromete con la cultura y abre las puertas a la poesía. Habibi, que significa amor mío en árabe. Vivimos en el domo de la noche roja, con relámpagos y música de la brisa helada, deslumbramiento de la luna en el desamparo del búho. Caminamos despacio a la orilla de cánticos en dulzura, hasta alcanzar el beso profundo en la boca. El olor a musgo atravesó el promontorio del bosque enramado, y en la persistencia de las hojas el sinsonte avisora y celebra. En el alba se renuevan las palabras y habita el amor, el amor. Un bolero en la noche. Amamos la noche que se alza en la sensualidad del fuego. Fuimos en la danza, hacedores de olas, en el ritmo oscuro de la lluvia. La forma de la uva se desgrana en el aquite de la boca y dejamos en el beso la semilla. La luz en el cielo de los ojos atarraya la orquesta y nos fundimos en el follaje de los cuerpos. Un bolero caribe, sí, un bolero, nos embriaga tiritantes, sedientos. Un solo espacio, uno solo, tú en mi canción. Mar, hagamos del amor un mar. Llenemos los espacios vacíos con espuma, arena, caracoles ermitaños, medusas, tormentas, botellitas vacías sin mensajes, estrellas de cielo y agua, espinas de peces abandonados, plumas, begonias y azucenas. Hagamos un amor de agua salada, de azul cielo, azul de niño recién nacido, rosado, rosa claro, miel de abejas, un amor turquesa, verde menta, verde azulado, azul marino, azul de algún marinero. Hagamos un océano, un lago, un río, un amanecer. Hagamos del amor un mar. Mis párpados titilan también, buscando en cada gota de agua tu sombra. Llueve, me quedo un poco más. Te espero y encuentro el café. Tu camisa huele a pino y el café se enfría. Y me duermo en los minutos, en las horas, en un espacio donde el tiempo se separa de mí y cierra la puerta con llave. Y este se lo escribí a mi hija que en la adolescencia tuvo un amor, tiene un amor y no ha podido salir de ese amor tan doloroso. Y cree que se va a morir cada 8 días. Entonces le escribí este poema. Día por medio. A Sahar, a Daniela, mi hija. Te digo con certeza que todo es pasajero. Te cuento de las lágrimas que saben a miel, de las cicatrices convertidas en flor y las dudas en enjambres. Repaso las letras de tu nombre y te miro y veo en tus ojos la magia y el miedo. Te prometo que el amor existe y te llevo a ver la luna y sus estrellas. Te hablo de las almas gemelas, de la vida, de la muerte y mis amaneceres, de tu piel blanca, de mi piel blanca, de tu risa, de los años que has vivido y los que te esperan detrás de los océanos. Te digo, niña mía, que todo es pasajero. Estas dudas y tantas otras se convertirán en azahares al llegar la primavera. No amo el gato.
sapo. Su cola es delicada como tu forma de caminar. El aroma de su pelaje me recuerda el enredo de mi carne, el tuyo. Después de hacer esa maniática pirueta del amor, se cosía la noche en el negro espacio de tus ojos. Tiene el felino swing de tu vaivén. Sus pulgas semejan las caricias que se quedan como ronchas en el alma. No amo el gato, me recuerda todo de ti. Maldito milagro que maulla con la misma pereza cuando despertabas y estirabas sus extremidades al amanecer. Tu gato se parece a ti, araña la piel con el mismo placer que tu pecado. Tu gato, al igual que tú, deja pelos en el baño, camina sexy, salta la piel cuando a veces hubiese sido preferible dormir. Tu gato es nocturno, odio a tu gato, porque sí que él, al igual que tú, me ve como un escuálido ratón deseoso de ser devorado por tus fauces. Yo solo río, aunque te odie tanto como te amo. Wow. La noche. Ah, la noche, mi salvación. Es como un cíclope hermoso, teñido de estrellas. Su ojo menguante me ha visto correr por dientes filosos entre violetas de cuerpos desnudos, escapando de mí mismo. Esta poesía se la escribí a la comunidad embera, a los indígenas asesinados en mi pueblo Ituango. Embera. Mataron todos los ángeles, la aldea vacía, hilos de almas por doquier, de la fosa común, del útero de la madre, entre las manos frías e inmóviles del niño en Veracatío, nace una rosa. A veces me pregunto, ¿cómo puede florecer la muerte? ¿Cómo? Este poema me gusta mucho porque mi hija, cada que me ve las agendas por ahí sueltas, empieza a escribirse. Mi mamá me ama mucho. Y tenía una hoja y se pintó los labios de rojo y empezó a darle besos por todas partes. Entonces me pareció muy gracioso y le escribí esto. El beso. Inocente o profano, amoroso o vengativo, siempre rojo, pretencioso, inspirador al deseo. Beso de labios carnosos, de juventud siempre viva, de la chiquilla pasiva y la traviesa mozuela. De sus labios serás preso, jovencillo solitario, anhelarás el mirarlos y con suerte su disfrute. Dulce beso de hechicera quien su magia ahora prende, beso carmín de la diosa que del Olimpo desciende. Soy la imagen que en tu mente reposa, el agite incontrolable de tu pecho, el calor inconfundible de tu piel, la pasión insaciable de tu lecho. Soy la sombra que camina tras tus pasos, el aroma que tu olfato reconoce. Soy locura, soy pasión y soy el goce de cada sentido que a mi paso te despierta. Soy la dueña de tu anhelo solitario, de tu poco, de tu todo, de tu mundo. La musa. Trémula, impávida, inconsciente, inconclusa, musa inspiradora. Volátil, conquistadora, diosa, cruel, inquisidora. Dime tu poeta que persigues, entre suspiros suplicas, entre sollozos le pides, que de mieles te alimente, que con su piel te cobije. No sabes sino de sueños, de deseos sutiles, quisiera llenar su lecho y tu pecho inquieto gime. Oh cazador de ilusiones, oh pescador de imposibles, sigue buscando en el aire que tu sueño se realice. En la vía te asomarás en el aire, en la humedad de mis ojos, en todo lo que hemos amado, aún en el encuentro,
porque somos la misma lluvia, tú y yo en la vía de la sangre y en el reconocimiento de la dicha, sabré de ti, no por tus pasos, sino por la vibración de la casa. Atrás la luz, la noche se anuncia en la certeza de la mañana. El café estará servido y esperará tu regreso. Monólogo del Bajel. Soy del linaje de las visionarias, aventurada en mi vientre, enigma donde se aloja el santuario. En el bronce va mi halo de gracia plena, teñido de afanes y cordillera. Mi boca se abre sin verbos, largo monólogo en la otredad del viento. Un ave cruza en la memoria y mi ojo interior atraviesa la pirámide inversa. Un mascarón de proa, como alada victoria, navega seguro por el andamiaje de mi ser. Prefacio para un recuerdo. Guardé los recuerdos en el vestido rojo, en la fotografía sepia de la mesita de noche, en el blanco profundo de la paloma mensajera. Escribí sus nombres en la huella pulida de barro húmedo y en la memoria triste y atardecida de Rosa y Lola, mis abuelas. Paraíso, paraíso. Es una prosa de un libro que estoy escribiendo y es una pequeña prosa para romper un poquito con la poesía. Te pregunté esa tarde en el parque por qué se llamaba ave del paraíso, esa flor extraña que me regalaste. Una abeja caminaba por la senda naranja que se abría como una mariposa. Era imposible tanta belleza. ¿Es así el paraíso?, te pregunto. Una flor orgullosa que se expone sin miedo y despliega la hermosura sin dudas. Me parece un poco erótica, dices, mirando mis labios, y sabes que cuando miras mis labios se me hace agua a la boca. Reposas tu cabeza sobre mis piernas y miras hacia arriba, donde el cielo está más azul que nunca. ¿Me quieres?, te pregunto, con la mirada sentada en una garza blanca. No te miro porque mirarte sería leer en tu cuerpo la respuesta. Suspiras y me dices que sí, que me quieres, que siempre lo he sabido, que no lo dude, que el amor se muestra en las flores que me has dado y en los dibujos y en las caricias, que el amor no es una palabra o dos, y que me amas en cada espacio y en cada ave que pasa. Acaricio tu pelo y lo enredo entre mis dedos, cierro los ojos tal vez por el sol, paso una de mis manos por tu cara, sobre los párpados, los labios, y no dejo de mirar el horizonte mientras mis dedos memorizan tu piel. Eres mi paraíso, te digo, y sonríes y buscas mi mano para darle un beso. Sabes que eres mi paraíso, el de Adán y Eva antes de la manzana y la serpiente y la sequía. El valle de frutos maduros, de colores increíbles, de pájaros y animales hermosos. Eres mi prado inmenso, mi montaña verde, mi pradera, mi playa blanca, mi pedacito de tierra. Siguen pasando las nubes detrás de la ventana y mi mano sigue en tus labios y ya no estamos en el parque y las baldosas frías no son de hierba. Suspiramos al tiempo y me miras como en aquel parque y te digo una vez más que tú eres mi paraíso. Este poema lo hice en un ejercicio que yo hago mucho, que son ejercicios morfosintácticos y yo los traduzco a ejercicios poéticos. Es una enumeración gradicativa ascendiente. Es un recurso morfosintáctico donde se enumeran elementos que tienen ascendencia en tamaño, importancia o lejanía. Lo uso en cartas de amor para expresar las palabras la ausencia, la distancia, la imposibilidad en tiempo y espacio. Ojos. Entre tantas cosas perdidas están tus ojos. El cielo de agosto entra sin permiso y vuelve azul la pared del frente.
No encuentro tus pupilas negras o el agua que las contiene. También he perdido las pestañas. Se han deshojado como una margarita amarilla, pétalo a pétalo, hasta quedar solo el tallo bajo un párpado cerrado. Entre tantas cosas perdidas están tus ojos, extravío de córnea y retina en el azul hortensia de la tarde. Los busco en la palma de mi mano, en la laguna, en el horizonte, en la luna que mengua, y solo encuentro un pétalo en el último lunes de agosto. Y con este me despido, un poema que le hice a mi padre, Lluvia, 1944-2001. ¿Cuánta lluvia es suficiente? ¿Cuánto frío es necesario? Cae insistente en hilos grises, agua del cielo que no se agota. Llueve y las tejas repiten tu nombre como un rosario, un quejido que deja sordos a los búhos. Se trenzan las cortinas y los espejos y solo tintinean las gotas. ¿Cuánta lluvia es suficiente sobre mis huesos huérfanos? Las ventanas crujen, las casas se separan en la noche. No llegas y la huerta también lo intuye. ¿Cuánta lluvia es necesaria? ¿Cuánta agua es suficiente para que los techos, las estatuas, los pinos, las frambuesas, los capullos y las lechuzas ya no te esperen? Gracias. Revelaciones a mi país. Yo escribo para los ciegos, canto para los sordos, oculto el puñal del harakiri. Me desvanezco en el desdoble, calmo la tormenta y me inundo de astros para ti. Juego a la ruleta rusa con la muerte, odio el águila y sus estrellas. En cambio, amo el cóndor, el oro, el cielo, el mar y la sangre roja derramada por mi pueblo. Soy blanco y verde, verde y blanco según el estadio o la batalla. Canto bambucos cuando quiero llorar por la mujer que amo y por todas las que amé. Hago plegaria para mis amigos paganos, por los que murieron en el tiempo y con el tiempo. Hiero las flores con mis dagas envenenadas. Me hago poesía para mí y para el mundo. Soy aguijón. Rompo el caparazón de la noche. En la cesta de mi vida aún hay sueños, pero tú, maldita seas, tú eres el más anhelado y bendito. Fronteras en invierno. Pedazos de algas trenzan tu cabello. Por el agua mansa, el cuerpo desnudo. Sirenas vienen a mi encuentro. Odiseo se aleja a las fronteras de la lluvia. Los marineros beben besos de placer en la taberna muerta. Poseidón se despierta en el mar de tus ojos, mujer suicida. Alfonsina canta versos bajo tus profundas aguas de sexo húmedo de sales. Qué perfecto es todo cuando estás, cuando te rindes a mi cuerpo. Oh, mi sirena, oculta tu amor al mundo y revívelo solo para mí. Y ya para terminar, voy a hacer una poesía que le escribí a mi mamá. Mi papá hace un mes falleció, mi mamá tiene Alzheimer. Aurora. Bailan palabras en mi boca, fueran ellas el sudor de los dioses, gotitas de conocimiento. Destinos se trazan en la escuadra de niños dormidos, en pupitres oxidados burbujean sus sueños, cual ser ahogado en las aguas de la penumbra. Voy alterando mis alas y me duelen los ojos, remo por la cintura de las cosas rotas que no pude reparar. Hay una opresión en mi pecho cuando te veo sentada sin memoria, amándome como siempre, siempre me amaste, presintiéndome. Oigo tu silencio como si fueras la mirada hablante de un niño con hambre, y lloro en silencio esta hambruna de caricias.
de esos besos resecos con olor a café, a mañana vacía, de borrachera de guerra. Estallo en llanto cuando combates entre qué soy y quién soy. Tu belleza son tus líneas de expresiones que fueron un día papel. Piel tersa en tu carita de roble. Fuiste mercader y una pirata ausente de islas de comprensión. Y él, con sus confites de aguardiente, se elevaba como el sol ante la luna. Protección de una vida, amenaza de una vida y el amor de los años. Cambiaron el pañal en la natalidad en pleno centro de un plató, rodeado de salvajes animales que me amaron con un amor de sombra, un amor que fue, que no fue, que si bien no es cierto, fue equívoco, en blanco y negro, tan sincero, aceptado la fuerza, ganado con arañazos de garra de seda. Te siento tan cerca y ya eres niña. Vuelves a los dulces, al agua dulce de gotas pegajosas en tu blusita nueva, consciente, sin conciencia, toda transparente eres, hasta el beso de despedida. Me diste la luz y no tienes ningún derecho a hacerme sufrir con tu ausencia presente y lejana, de saber que ya no eres más que una vasija de amor que me hace feliz en el sufrimiento de verte, tiernamente verte. Rezo a la parca llorona, que no venga nunca, que muere en muerte antes de arrastrarte el aliento al que se aferra mi soledad. Gracias. Este es un proyecto, Bocas de Fuego, que llevamos a Andrea Jalabi, Débora Dante y Ángela Penagos, pero que hemos decidido integrar a este proyecto voces de hombres, voces que vengan a cantar con nosotros al amor, porque es urgente el amor, son urgentes los besos y queremos seguir llevando por esos caminos esto que se llama vida en amarillo, azul, rojo, Colombia. Y queremos preguntar a mis compañeros, a mis compañeras, ¿de qué color ven ellos el amor? Yo el amor lo veo siempre rojo pasión, siempre, y siempre activo y siempre vivo, porque por el amor existimos en todas las dimensiones, al amigo, a la familia, al esposo, a los hijos. Sin amor no seríamos capaces de vivir, Ángela. Pues yo el amor lo veo de tantos colores, porque el amor es distinto en cada situación. Entonces yo, por ejemplo, a mis hijos los veo azul, cielo, rosado, como el algodón de azúcar, y es un amor así como gordito, como dulce, delicioso. Y está también en rojo el pasional, pero el morado cuando es así como místico. Entonces el amor afortunadamente va cambiando y tengo todos los colores posibles para poderlo ver. No, yo creo que el amor no tiene color para mí, porque se viste de transparencia y se respira en todo lado. Entonces creo que el amor es un color que todavía nadie ha inventado, es transparente. Bueno, yo quiero dar las gracias a todos los que vinieron a oírnos. Finalmente, cuando uno está aquí, expone el alma. Entonces, muchísimas gracias a todos los que nos oyeron. A Diego, muchísimas gracias por siempre invitarnos y por abrirnos las puertas de esta biblioteca hermosísima. El BM, a todos los que colaboraron, ayudaron en el sonido, organizar las sillas. Muchísimas gracias a todos. Antes de irnos, pues que estamos dispuestos a contestar alguna duda, alguna pregunta que tengan. Bueno, tú tienes una pregunta. Pues. Yo tengo una pregunta. No es una pregunta, sino decirles que es el stand más lindo de la Feria del Libro y la Cultura. Ya de salida me encantó pues haberlos encontrado y felicitaciones a los cuatro. Gracias.
rifar este libro entre los que están, entonces son número del 1 al 24. Ya los conté, así que rapidito. 24, me lo mandé. 21, 7. Rápido, rápido. 20. 10. 22. Falta uno por ahí. Rápido, diga tiempo. ¿Cómo que no habla? Increíble. Ocho. Por allá. No, ¿en el 11 o qué dijo usted? En el 11. Pues, ¿quién dijo 11? ¿Tú dijiste 11? ¿Quién más dijo 11? ¿Tú dijiste 11? Regalémosle otra de esa ahí. Queríamos contarles que Esteban Montana es un gran cantante y él venía dispuesto también a dejarnos canciones de amor, pero la interferencia con la música no fue posible hoy. Pero les prometemos que seguiremos en esta ruta poética del amor y llevaremos también muchos, muchos besos. Y dejamos aquí con ustedes eso que se llama corazón. Gracias. Porque somos Bocas de Fuego. Bueno, agradecemos muchísimo a Ángela, a Débora, a Andrea y a ti también. Muchísimas gracias por vincularte. Gracias a todos ustedes. Hasta aquí la participación de Grupo EPM en la Fiesta del Libro y la Cultura. Que sigan disfrutando. Les recordamos que toda la información, fotos, todo lo que vivimos estos 10 días aquí lo pueden consultar en nuestras redes, Fundación EPM en Twitter, Instagram y Facebook, y en la página de la biblioteca www.bibliotecaepm.com. Gracias a todos, feliz noche. Bueno, y gracias también a Joan, a Freddy, a David. Chicos, yo quiero que le demos un aplauso fuerte a ellos que estuvieron frente al panel. Gracias por todo y bueno, linda noche.